Governu prioritiza vasinasaun kontra COVID-19, tanba COVID-19 hamate ema rihun ba rihun iha mundu, inklui Timor-Leste. Kinta-feira semana ne'e, Diretora Servisu Munisipál Saúde Dili, Agostinha da E Segurado, hateten ida-ne'e hodi hatán ba preokupasaun ne'ebé hato'o husi delegadu aldeia B2, suku Kamea, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili, kona-ba governu tau prioridade ba pasiente COVID-19 duké pasiente HIV SIDA. Surtu hatudu katak pandemia ida-ne'e iha mundu, inklui ita Timor. Entaun, fó prioridade entre moras HIV SIDA ho surtu ne'e, ita foti liu ida COVID ne'e. Hanesan ohin doutór Mário esplika. Foufoun sasán ne'e, vírus ne'e kuandu mosu, nia la haree fali ba ita-nia idade saida, maibé nia mai ne'e, liuliu iha Xina, Wuhan, ne'ebé mak halo ema rihun ba rihun, atus ba atus mate. Ho ida-ne'e hatudu katak moras ida-ne'e foun, vírus ida-ne'e foun no nia perigozu tebetebes. Tanba ne'e mundu tomak preokupa. Entretantu, Doutór Servisu Munisipál Saúde Dili, Mário da Costa Noronha hateten, antes ne'e labarik no inan isin-rua sira labele hetan vasinasaun kontra COVID-19. Maibé atualmente, ema hotu bele simu ona vasinasaun, inklui labarik no inan isin-rua. Labele vasina, ohin loron bele. Siénsia ne'e dinámiku, siénsia la'ós sasán fatuk, ohin boot 5 kilo, tinan 5 hotu mai 5 kilo nafatin la iha. Dinámika, sempre mudansa. Se uluk ne'e mak sira halo estudu ba ema isin-rua maka la iha, ita kompara, ita haree ba vasina AstraZeneca agora, ou vasina Pfizer. Uluk sira halo ba 18 tahun ba leten, hanesan sira dehan ne'e. Tanba ikus-ikus ne'e bele afeta mós ba labarik sira. Maibé momentu sira praktek ou sira halo prova ne'e ba adultu nian, seidauk ba labarik, tanba ne'e sira labele sona ba labarik. Maibé la'ós dehan labele liu, la iha. Sei prosesu, sei prosesu. Tanba ne'e sira fó uluk ba ema boot sona, tanba afeta mós ba labarik, entaun sira halo estudu ba labarik. Hanesan Pfizer agora ita-nia governu sosa atu mai be cento e tal doses atu mai sona ita-nia ema labarik husi 12 ka 17 tahun ne'e. Reportajen Adaza Vieira, Zermandina Xavier, Televizaun Timor Post.